يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вайна дӀадахача деношка ламазах хӀама хьоахадаьдий. ТӀаккха ламаза царна хотталуш долча хӀамах хӀама да-кх ламаз даь даьлча тасбихь яккхар, дуӀа дар, цу дуӀах хотталуш дола хӀама хьоахадаьд вай. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах: وإذا سألك عبادي, са лаьша хаьттача, عني, сох, فإني, со, قريب, гарга ва, аьле АллахӀа йоах. أجيب دعوة الداع, дехаш волчун, дуӀа деш волчун дуӀан жоп луш ва со, إذا دعان, из сога кхайкача, йоах Дала. Хьал Дала цу Къуръан аятаца вайна дерг доккха совгӀат да, вай Даьлагара дийхача, Веза-Воккха волча Дала, шун дуӀа сона хьахоттад шоана, шун дуӀан аз жоп лургда, йоах Дала. وقال تعالى, лакха волча Дала йоах цхьаькханахьа: ادعوا ربكم, шоай Даьлага дехалаш, تضرعا, хьоасталуш дехалаш, وخفية, къайлагӀа дехалаш, яхаш Дала Къуръан аят цхьаькханахьа хьехад. Цхьаькханахьа Веза-Воккха волча Дала йоах: ادعوني, согара дехалаш, йоах Дала, أستجب لكم, оаш дийхача хӀаман аз жоп лургда шоана, йоах Дала. Хьал Дала вай мел чӀоагӀа дола, вай дӀаоалаш дола дешаца Дала ший къахетам гучабоаккхаш, согара хьадеха, аз дӀалургда шоана, йоах Дала. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, пайхамара аьннад: إن الله, Дала, يقول, йоах пайхамара, Дала йоах: أنا, со, عند ظن عبدي بي, са лай соца йоа уйлага хьежжа, цу лаьца ва со, йоах Дала. Соца цун йоа уйлага хьежжа, цунца ва со, وأنا معه, цунца цхьана ва шоана со. Мичахьа? إذا دعان, сога цо дуӀа деча хана цунца ва со, йоах. Сога из кхайкача цунца ва со, йоах. Хьал Дала вай мел чӀоагӀа да цу дешашца. Бусалба сага чӀоагӀале мел йоккха я Элчан хьадисо, Къуръан аято вайга хьахайт. Анаса дийцад, Малик воӀо, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, пайхамар хезар шийна оалаш: قال الله, Дала аьннад: يا ابن آدم, хӀай Адама воӀ, إنك, хьо, ما دعوتني, сога кхайка ма вац хьо, йоах. ورجوتني, согара дог ма даьхадац Ӏа. غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. Аз хьона гешт деш ма дац. Хьо сога кхайка вале, сога Ӏа дог даьха дале, хьайна аз жоп далар, из болх баьнна бац Ӏа, аз хьайна гешт деш волаш ма дац. Хьогара даьннача хӀаман теркам ца лоацаш, со хьона къинтӀера волаш ма дац. Хьал Дала иззал къахетам гучабоаккх вайна. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: لا تعجزوا في الدعاء, дуӀангахь кӀал ма дисалаш, дуӀа ма диталаш. فإنه, болх ба шоана, لن يهلك مع الدعاء أحد, хӀалакхенна, хӀалакхургвац шоана дуӀа деча хана, из дуӀа деш цхьа саг хӀалакхургвац шоана. Хьал дуӀа деча хана, из дуӀа деш вола саг хӀалакхургвац. Дала гӀо дергда цунна яха маӀан да, Дала гешт дергда цунна яха маӀан да. Цудухьа ший дуӀа чӀоагӀа деза ба вайна. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم, шо тӀанийсде аз, йоах пайхамаро, على ما ينجيكم من عدوكم, шун моастагӀах шо кӀалхардоахаргдолча хӀамах шо тӀанийсде аз. ويدر لكم أرزاقكم, шун рузкъаш шоана хьадоагӀаргдолча хӀаман тӀа тӀанийсде аз шо. تدعون الله في ليلكم, бийсан дуӀа делаш, ونهاركم, дийнахьа дуӀа делаш. فإن الدعاء, дуӀа, سلاح المؤمن, иман долча сага герз да шоана. Хьал цул дикагӀа дола герз дезац вайна. Иззал хоза герз да из, дика герз да из, Дала вайна деннар. вай ши кулг хьалаьцача, сий долаш вола АллахӀ вайца волаш, Дала вай дуӀан Цо жоп делаш, иззал хоза болх ба дуӀангахь. Элчано йоах цхьан хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «الدعاء سلاح المؤمن», дуӀа иман долча сага герз да шоана из, «وعماد الدين», дина бӀоагӀа ба шоана из, «ونور السماوات والأرض», сигаленеи лаьттанеи лир да шоана из. Элчано цхьаькха йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «ليس شيء», цхьа хӀама дац шоана, «أكرم على الله», Далла тӀехьа сий долаш долаш, сенал, «من الدعاء», дуӀан. Иззал Далла гарга сий долаш да шоана вай деш дола дуӀа. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: «من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد», шийга хало еча, Дала шийна жоп далар дезаш вола саг, «فليكثر من الدعاء في الرخاء», шийга паргӀато йолча хана дуӀа дар дукха долда цо, яхаш. Хьал тахан могаш волчо, ше могаш волча хана из дуӀа дукха деш Даьла хьасташ вале нагахьа санна, цунга хало енача хана къахетаме волча Дала цун дуӀан жоп дергда. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «الدعاء», дуӀа, «هو العبادة», Ӏибадат да шоана из. ДуӀа Ӏибадат да шоана. ТӀаккха Элчано дийша-дийша аьнна йоах, صلى الله عليه وسلم: «وقال ربكم», шун Дала йоах шоана: «ادعوني», сога деха, «أستجب لكم», шоана жоп лургда аз. «إن الذين», уж нах, «يستكبرون عن عبادتي», сона Ӏибадат дарах курабувлаш бола нах, дуӀах курабувлаш бола нах, йоах муфассирунаша, «سيدخلون جهنم داخرين», жожагӀате чугӀоргба уж. ХӀана аьлча саг дуӀах юхавала йиш яц. Даьлага хьашт долаш хила веза из, Даьлагара хӀама дехаш хила веза из. ДуӀа дарах курабувлаш вола саг, со низ болаш ва, со хьашт долаш вац яха маӀан да цун. ДуӀача Дала дуӀа де йоах. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: «الدعاء», дуӀа, «مخ العبادة», Ӏибадата тӀум я шоана, аьннад пайхамаро. Хьал Ӏибадат аларал совгӀа, Ӏибадата тӀум я шоана. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا يرد القدر إلا الدعاء». Кхел Даьла юхатохац шоана дуӀано мара. «ولا يزيد في العمر», ханагахь совваккхац шоана, «إلا البر», дика леларо мара. «وإن الرجل», къонах, «ليحرم الرزق», рузкъа Дала хьарам ду шоана цунна, «بذنب يذنبه», цо цхьа къа хьа а дий, во хӀама хьа а дий, Дала шийна хьатӀахьожаде хьадоагӀаш дола рузкъа Дала хьарам де рузкъа соцаду цунна. Дала лорадолда вай, Даьла раьза хургвоаца хӀама вай карагӀдалар. ДуӀа «ينفع مما نزل», десса адамна бенача бала, из бала дӀаайбар пайда беш да шоана из. «ومما لم ينزل», десса бена доацаш дола хӀама, тӀадоагӀаргдоацаш, из юхатохаш пайда беш да шоана из. «فإن البلاء», бала, «لينزل», бос из, «فيلقاه الدعاء», дуӀа дуӀал дода цунна. Вай даь дуӀа бала дуӀал дода. «فيعتلجان إلى يوم القيامة», цига къовса дале, из бала цу дуӀа хьа ца бегаш, къематди хьадаллалца из бала соцаду цунна. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «سلوا الله», Даьлагара дехалаш, «من فضله», цу Даьла камаьршал. «فإن الله», Даьла, «يحب», дезаш ва шоана, «أن يسأل», шийгара дехар дезаш ва из Даьла. Шийгара дехар дезаш ва из Даьла. «وأفضل العبادة», Ӏибадатах дезагӀа дар, «انتظار الفرج», моллагӀа цхьа хӀама тӀадеча, из дӀадаларга хьежаш сабаре хилар, иштта из да аьнна, из а хьоахаду. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من فتح له منكم», йоах пайхамаро цхьан хьадисагахь, шух Дала шийна хьайийлла саг, фу, «باب الدعاء», дуӀан ниӀ шийна Дала хьайийлла саг, Ӏа дуӀа деш хилча, Дала хьона жоп лелаш, из ниӀ хьайийлла саг, «فتحت له أبواب الرحمة», Дала ший къахетама наӀараш хьайийлла саг ва шоана. Дала ший къахетама наӀараш хьайийлла саг ва из. «وما سئل الله شيئا», يعني «أحب إليه من أن يسأل العافية». Далла шийгара дехаш, дикагӀа хеташ хӀама дац вай цу Даьлагара, вайна гешт дар дехар, вай Даьла къинтӀера валар дехар. وقال صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, элчано йоах: إن الله, Даьла, حي, эхь хеташ ва шоана, كريم, сий долаш ва шоана, يستحيي إذا رفع الرجل إليه, къонахчо шийга ши кулг хьалъайдича, из ши кулг юхадерзаде, أن يردهما, из ши кулг صفرا خائبتين, даьсса долаш, из ши кулг юхадерзаде Даьла эхь хеташ ва шоана. Хьал Даьла иштта сий долаш ва вай АллахӀ. ЦӀаькха а санна хьадисагахь йоах: إن الله, АллахӀ, رحيم, къахетаме ва из, كريم, сий долаш ва из, يستحيي من عبده, ший лаьтта эхь хеташ ва из, أن يرفع إليه يديه, шийга ши кулг хьалъайдаь волаш ва, ثم لا يضع فيهما خيرا, цу кулга чухьа дика Ӏаш ца долаш, из ши кулг юхадерзаде эхь хеташ ва, йоах Даьла. Хьал Даьла иззал вайца хозаш ва-кх из, укх Даьла. ТӀаккха вай хила деза Даьлаца хозаш ва-кх из. Вайна хила деза вай хозаш ва-кх из. Элчано йоах ший хьадисагахь: ما من مسلم, бусалба саг ма вац шоана, يدعو بدعوة, цхьа дуӀа дича, ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم. Цо деш долча дуӀангахь гаргало хоадаь дац, е цхьа къа деш хӀама дувцаш вац из. Цо из дуӀа дой, إلا أعطاه الله بها, Дала цунна жоп луш мара. Мишта кхаь даькъах цхьан даькъа жоп лургда цунна, мишта: إما أن يعجل له دعوته, цо дийха хӀама е цу сахьте хьалургда цунна, وإما يدخرها في الآخرة, е къематдийнахьа накъадаргдолаш дутаргда цунна из. وإما أن يدفع عنه من سوء مثلها, из санна долаш дола, цунна тӀадоагӀаш дола во хӀама Дала тӀа ца дайташ, е юхатеха, цу кхаь бесса цхьан бесса жоп доацаш Дала лутаргвац. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: ما من عبد مسلم, бусалба лай ма вац, يدعو لأخيه, ший вешийна, بظهر الغيب, из ший воша къайлагӀа волаш, цо цунна дуӀа дича, إلا قال الملك الموكل, цу балха тӀадилла долаш дола малейко оалаш мара: ولك بمثل ذلك, цу хьай вешийна Ӏа дийхар миссел хьона да хьона, оал цунна малейко. Хьал, хьона хьа воша юхе воацаш, хьа воша къайлагӀа волча хана, цу воша Ӏа дуӀа дой, цу балха тӀаоттадаь латташ малейк да, Ӏа ши кулг хьалъяьцача цу малейко йоах хьога, цу хьа вешийна Ӏа дийхар морг хьона да. Хьал Дала, Ӏа хьай воша кӀалхарваьккхача хана, Дала хьона уж цӀаькха летаргва хьажал. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, оалаш хиннав пайхамар: كان يقول: دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب. КъайлагӀа волаш вола ший вешийна цо дуӀа дича, مستجابة, из дуӀа жоп луш да шоана, оалаш хиннав. عند رأسه ملك, цо из дуӀа деча хана цун керта юххе малейк да шоана, موكل, тӀаоттадаь латташ, كلما دعا لأخيه بخير, ший вешийна цо дикадар хьа мел дийхача хана, قال الملك به, цу юххе латташ волча малейко: آمين, оал, цу хьа вешийна моаршал дийхе, моаршал хилда, балагӀа хьалваккха яхе, балагӀа хьалваккха, ولك بمثل. Ӏа цунна дийхар морг Дала хьона лургда. Хьал, ший вешийна цо дуӀа дергдолаш, малейкаша цунна дуӀа де, шийна дуӀа де гӀертар цо. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن أسرع الدعاء, дуӀа сихагӀа дар, إجابة, жоп даларгахь, دعوة الغائب للغائب. Гаьнарча хьай вешийна, гаьнарча вошас дуӀа дича, эггара сихагӀа дола дуӀа да из да шоана, пайхамара. Короче, вай дуӀа ду вай массаза вай унахой дагалаьце. Из хьал де йиш яц вай. Унахой массаза беха беза. Халон чу чубаха нах бохке, уж беха беза. Бала нагахьа санна къоставаь саг вале, из беха беза. Вай деш дола дуӀа, гаьна волаш вола вешийна вай деш дола дуӀа, эггара сихагӀа жоп луш долаш дуӀа да из. ХӀанз вай больницашка дукха нах ба вай. ЧӀоагӀа лазар кӀезига сихаденнад вай юха. Дала кхы гаьна ма доаккхалда из, Дала вай мехка бусалба наха юкъе дӀадоаккхалда из. Дукха нах хӀара дийнахьа больнице совбувлаш латт вай. ТӀаккха Даьла къахетамца хӀанз цу чу волаш сайна бӀаргадайра аз, маьждиге шийна дуӀа ду аьнна вола саг, хьона маьждиге дуӀа даьд хьона аьнна саг чӀоагӀа гӀадвода шоана цу чу. Дуненахь чӀоагӀа боккха хул цунна. Из хӀана да аьлча, цунах тийша ба уж, иман дилар дизза да цар. ТӀаккха цар дог дахар цар моттиге Даьлаца я. Вайга из цар цӀи а яхьа, дуӀа де, вай цӀагӀа долча хана вай цӀагӀа жамаӀатаца ламаз ма дой вай цӀагӀа. Цхьаь волаш дале, Ӏехе гӀатташ дале, уж нах беха вайга. Вайцига сибсоагӀалта, МагӀалбике арахьа дукха нах ба вай, цамогаш болаш, лазар дийца. Дукха вайна юкъера дика нах дӀакхелхаб из лазар бахьанца. Кхыдола бахьан етта, Ӏоажал хьаеча сага ца волаш варгвац. كتابا مؤجلا, йоах Дала Къуръан тӀа, ший ха деха доазув оттадаь ва масса вола саг. Вале хӀаьта цамогаш бола нах, уж дарба де Дала бокъо еннай, цу балах уж хьалхабаха беха Дала бокъо еннай, уж бийхача царна дика хетар, уж беха деза. ХӀанз укхаза со воацаш саг волаш а, уж дуӀа ду аьнна хьахезача укх чура наха, ара наха, Даьллахьа, со ма ву, со цхьаккха ма чу. Наха уж дуӀа дарах, оаш моттиг ярах, зӀамигачоа, воккхачоа, укх чура, ара чура сайгара баркал йоах аз, сайна дуӀа даьчарна, укхаза дуӀа даьчарна. Дала сагӀа долда шун. Яла, аз даь хӀама дац, хӀаьта наьха дика да из, нах дика ба. Дала ший цхьаккха бусалба сага из лазар вай моастагӀчо йоккха меттала юхе ма доаладолда из. Лорадала деза вай. Массанена цхьатарра хилац из, цхьа атта чакхдаьнначоа мотт массанена из атта хургдолаш санна. Дукха даха вай боккхий нах лорабе беза. Лазараш дола нах лорабе беза. КӀал лазар долаш вола сага чӀоагӀа халонаш я шоана цу белха. Цхьа иштта тасса из моттиг ца юташ, йоагӀача, йодача, вайна мичара хӀумаш хов, е сона хац, е шоана хац, мичара хьахет. Машен чу вагӀаш кхетий хац, зерате вахача хулий хац, укхаза вехача хулий хац. Боккъал ше цамогаш вола саг, Элчан хьадисаца Ӏамал е. Элчано йоах, цамогаш вар могашчоа дӀа ма гӀолаш. Ше цамогаш вола саг вӀалла эхь хургдац цунна, цӀагӀа Ӏе из, нах лорабе цо. Элчан хьадисаца Ӏамал яь хургва из, маьл хургба цунна. Иштта из моттиг лораяь да шуга, дехар дергдар аз, шоана хам хов вай дийца дийцад, укх чу дийцад из. Вай цу больнице хьожаш бола лорашта сай кхаьчача баркал аргдар аз, чӀоагӀа хозача гӀулакхаца уж нах бӀаргабайра сона. Сога хаьттача хьалха, дикагӀа бола нах мичаб аьлча, укх маьждиге ба, Даьла бакъоча мажлисе ба, Ӏаламнах вӀашагӀкхеташ ба аьнна аргдар вай. Тахан латтача хьалехь иззал хала йолашехь, шоай цӀагӀара хьаухаш, из лазар чудахьар, цӀагӀара шоай дезалах кхерам болашехь, вай лораш чӀоагӀа наха этта латт шо. ХӀанз сога хьажар мо массанега хьожаш ба уж. ЧӀоагӀа хоза гӀулакхаца ба вай лораш. ХӀанз укхазара, да, вай санэпидстанци тӀа вола Борис вар, чуш хинна болаш бола кхыбола лораш, чӀоагӀа хозача гӀулакхаца бӀаргабайнаб сона уж. Тамашийна хоза гӀулакх, вай къаман бола нах иштта хиларах доаккхал даьд аз. Дала ший маьлехь долда цар из. Цхьа кхы йолча хана чухь мо дарба деш моттиг яц из, чӀоагӀа нах кхераме болаш. Наха хьожаш бола чу ший гаргара нах Ӏочубаьхкачул тӀехьагӀа дӀа ца йодаш, Ӏийна цхьа лор йола саг, чу цу лазарах цамогаш хьа ненна дӀаелар из. ХӀаьта юха ца болаш хьожаш бар уж. Хьожаш бар уж. Дала ший дуӀа долда цар, Дала беркат долда цар дезалах, цар тӀехьенах. Хьажал, ламаз ха хиннай вайна, шо раьза дале, тоба кердадоахаш да вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، لقد كان أكثر دعاء يدعو به النبي صلى الله عليه وسلم، пайхамара дукхагӀа деш хинна долаш дола дуӀа, أن يقول, алар хиннад: اللهم, Веза Даьла, آتنا في الدنيا, дунен чу, حسنة, дика далахь тхона, وفي الآخرة, къематдийнахь, حسنة, дика далахь тхона, وقنا عذاب النار, жожагӀатен Ӏазапах тхо лораделахь, Веза Даьла, аьнна, из оалаш хиннад пайхамара дукхагӀа, из дуӀа деш. وبه, цу дуӀанца دعا المؤمنون, иман долча наха дуӀа даьд, ربهم, шоай Даьлага кхайкаб уж: ربنا آتنا في الدنيا حسنة, Веза Даьла, дунен чу дика далахь, وفي الآخرة, къематдийнахь, حسنة, дика далахь, وقنا عذاب النار, жожагӀатен Ӏазапах лораделахь тхо, яхаш, цу дуӀанца иман дола нах Даьлага кхайкаш хиннаб. وهذا الدعاء العظيم, ер дуӀа доккха дуӀа да из, деза дуӀа да из, جامع للخير الدنيا, дунен чу мел дола дика хӀама вӀашагӀтохаш да из, والآخرة, къематден чу дола дика хӀама вӀашагӀтохаш да из. فعلى المسلم, бусалба сага тӀа да أن يغتنم الدنيا, дунен чура шийна пайда баккхар, لأنها طريق الجنة في الآخرة, ер дуне фуд аьлча, къематден, кхоана доагӀача къематден ялсмален хьо дӀавугаш бола никъ ба дуне. Укх дунен чу Ӏа хьадаь долаш дола хӀаманца къематдийнахьа никъ хургба хьа ялсмале дӀачу. كما قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала аларах тара: وابتغ فيما آتاك الله, Дала хьайна денначунгахьа лахалахь, الدار الآخرة, къематди лахалахь. ولا تنس نصيبك من الدنيا, дуненах хьай дакъа диц ма делахь. وأن يجتهد في الجمع بين عمل الدنيا وسعي الآخرة, бусалба сага тӀа да укх дунен чу ший Ӏамал яра, къематден ший накъадаргдолаш дола цигара хӀама лахара тӀа къахьегаш хилар. ХӀана? لينال خيرهما, дуненна, къематденна шаккхе дика шийна кхоачаргдолаш. ويفوز بحسناتهما, цу шинне диканца ший даькъала хургволаш. وقد قرن الله تعالى, лакха волча Дала хетта хеттад, хоттам баьб, بين الدنيا والآخرة بثوابه وعطائه, дуненни къематденца, дунен чу лургда оаха, къематден чу лургда оаха яхаш, дуӀангахьа вӀашагӀкхетта дола даьд ши хӀама. عباد الله، إن حسنات الدنيا, дунен дикаш, фуд уж? من صحة وعافية ودار ورزق واسع وعلم نافع. Дунен дикаш да-кх могаш хилар. Дунен дикаш да-кх Дала хьона кхоачам беш массадола дика хӀама далар, паргӀата чуваха фусам ялар, шортта рузкъа далар, пайда беш дола Ӏилма далар, وعمل صالح, цӀена Ӏамал ялар, хьо дӀайхьа йолча хӀама ялар, وثناء جميل, наха юкъе хьа хоза цӀи йоаккхаш, наха юкъе хьона тешал деш хьо могавер далар. وكل ما يرغب فيه الإنسان من الطيبات الحياة الدنيا, укх дунен чу адамий безам тӀабодаш мел дола дика хӀама да из. ومن حسنات الدنيا, дунен диках да-кх أن يعيش الإنسان فيها عيشة كريمة, сий долаш дунен чу хьо вахар, наха сий деш волаш, Далла сий долаш волаш. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах: من عمل صالحا, цӀена Ӏамал яь саг, من ذكر أو أنثى, маӀа вале, кхал вале, وهو مؤمن, иман дола волаш, فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Цар хьадаьчул хозагӀа дар царна дӀалургда оаха. Цар дунен чу маӀа саг вале, кхалсаг вале, иман дола волаш, из цу дунен чу, ахартен чу накъадаргдолаш дика хӀама хьадеш вале, цо хьадаьчул дикагӀчунца цунна бекхам бергба оаха, йоах Дала. وينال المرء, къонах, حسنات الدنيا, дунен дика лаьрхӀа кхоач из, بالعمل الحسن فيها, укх дунен чу цо дика Ӏамал хьаэца, цу дунен дика лаьрхӀа Дала кхоачаш ва из, хӀана аьлча цо хьаеш йола дика Ӏамал бахьанца. إن حسنات الآخرة, къематден дикаш, هي الجنة, ялсмале я из. فمن دخلها, цу ялсмале чуваха саг, فقد نال جميع الحسنات, массадола дикаш кхаьча ва из. Дала йоах: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. ЖожагӀатенах кӀалхарваьккха, ялсмале чувахийта, Дала декъала воалл шоана из, йоах. Дала царех долда. والجنة, ялсмале, من الغيب, гаьнача хӀамах да из, الذي أخبر الله, Дала хабар дийца, ورسوله عنه, пайхамаро хьадийца хӀама да ялсмале. والإيمان بها, цунца иман дилар, واجب, важиб да вайна. والتصديق بما جاء عنها فرض, цунах хьадена хӀама бакъдар фарз да вайна. فالمؤمن, иман дола саг, في الجنة, ялсмален чу, مخلد, даиман хургва из, وله فيها, цун чу, نعيم, ниӀматаш хургда, لا ينفد, цӀаккха дӀадоалаш доацаш, кхоачаш доацаш. وكل ما طلبه يدركه, цунна мел дезача хӀамах дӀакхувш хургва из. Элчано йоах, йоах ший хьадисагахь: قال الله, Дала йоах: أعددت لعبادي, сай лаьшта кийчдаьд аз, الصالحين, цӀена Ӏамал яьчарна, ما لا عين رأت, бӀарга бӀаргадайна доацар, ولا أذن سمعت, лерга хьахеза доацар, ولا خطر على قلب بشر, сага дега тӀа ер хӀама хургда-кх аьнна, цун ца меттах дола хӀама. وكل ما في الجنة, ялсмален чу дола хӀама, من عطاء, далар дале, ونعيم, ниӀмат дале, لا يشبه شيئا مما في الدنيا, дунен чу долча хӀамах тара дац из. إلا في اسمه, цӀи яккхаргахьа мара, амма бакъда чамагахьа, хозделгахьа, массадолча хӀамангахьа ший бесса да из. ومما يناله المؤمن في الجنة, ялсмален чу иман дола саг дӀакхувш дола хӀама, цунна хургдола хӀама малагӀа да? Ший дезалца Дала вӀашагӀтохаргва из, ший цӀен нахаца вӀашагӀтохаргва из. Даьла раьза хилар хургда цунна. وأعلى من ذلك, цу массанена лакхагӀа ялсмален чу Дала кхоачашдергдар фуд? أن يجالس المؤمن فيها, цун чу Ӏохаргда иман дола волаш вола саг. Хьанца? رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарца Ӏохар, пайхамарца мажлисе вагӀар, Дала совгӀат лургда бусалба наха ялсмален чу. Дала цу совгӀата кхоачашдолда вай, Дала пайхамарца ялсмален чу вӀашагӀтохалда вай. Амма бакъда Дала кхы а дикаш хьоахадаьд вайна. МалагӀа да из? أن يجوز المؤمن رضا ربه العظيم. Даьла раьза хилар хургда цунна, ويسعد بالنظر إلى وجهه الكريم. Сий долаш волча АллахӀа цун юхьа бӀарахьажар кхоачаргда цунна. Дала пайхамарца Ӏоховше, вай хьакхелла волаш вола, къахетаме волаш вола АллахӀа бӀарахьажа, цунах пайда эца, цу ялсмале чу совца Дала рузкъа лолда вайна. Вайна лолда, вайл хьалха дӀабахачарна лолда. Дала вайна тӀабена латта бала, бусалба наха тӀабена латта бала дӀаайбеш, лазарий бала, массайола совгӀато дӀайоаккхаш, Дала йоккха паргӀато йойла вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.